Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Oke, saya hari ini mau review tentang urut tradisional bagian perut dan dada. Perut kaku karena keseringan batuk untuk para pekerja keras. Oke, beginilah cara-caranya urut tradisional guys. Dan buat teman-teman yang ingin mempraktekkan silahkan. Dan ini adalah contohnya seperti ini. Buat para subscriber saya, terima kasih banyak atas dukungan dan like-nya. Jangan lupa tinggalkan like dan subscribe-nya ya guys.